Mersi ou fidel randevou pou linformasion an kreol lor MBC. Anou get ansam somer sa edision la. Bann devo kat kwin pei finn selebre azordi Thaipusam Kavedi an loner Bondie Muruga. Prosesion Kavedi, li res enn sinbol lafwa ek osi enn ritiel pirifikasion. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam finn partisip dan bann lapriyer dan kovil Kailason azordi. Kou danvwa bann konsiltasion avek tou bann partner dan kad elaborasion plan daksion klimatik CDN, enn dokiman ki pou prezante dan COP 30. Fasting kouma enn solision pou konbat diabet tip 2, enn propozision Profeser Peter Schwartz, spesialis dan prevansion ek tretman diabet ek osi prezidan Federasion Internasional Diabet. Nou pou fer lepwin dan sa edision la. Ek bann nouvel deor dan Kanada finn aret enn douzenn migran ki finn kit Lamerik. Madam, mamzel, misie, bonswar. Bann devo Bondie Muruga, garson Bondie Shiv, finn al larivier azordi gramatin avan antam prosesion ver bann kovil. Toutolon sa prosesion la finn sarye Kavedi, enn sinbol for lafwa ek pirifikasion. Bann devo finn osi sarye Shaktivel, lans sakre Muruga, ek osi Palkudam, dile sakre. Mo propoz ou enn reportaz Nitosha Jia. Se enn tradision milener, sinbol rises kiltirel Moris. Bann devo port Kavadi pou zot pirifie zot lam. Zot temwagn zot fwa anver Muruga, garson Bondie Shiva. Gramatin, bizin prepar zot pou antam sa lazourne la, enn preparasion spiritiel. Sa, nou apel li enn Mavu Sakti, anmemtan enn Thinai Maavu. Thinai Maavu, nou prepar li avek timil. Nou amenn li lematin, nou alim li, nou amenn enn achane avek sa, koko, banann, fri, fler, nou ofer a Murugan. Shaktivel, se enn lans sakre ki Muruga, so mama Parvati, ti donn li. Shaktivel, li reprezant lafors divinn. Sa vel la, se so mama Adi Parashakti Parvati Amman ti donn li sa pou detrir demon Surapadman. Alor, sa li reprezant Muruga, so Shakti, so lafors, so lenerzi. Alor, mem si nou pa priye Muruga an form de stati, si nou pe priye li dan sa vel la mem, kontign nou pe priye direkteman Muruga. Alor, akoz sa, ou pe trouve dan nou Kavedi, nou port enn vel, ou mem pa, nou trap enn vel dan nou lame, nou marse. Sa, se enn dandam. Bann devo, zot port li pou zot gagn kouraz e konplet zot pelerinaz san obstak. Sa se enn dandam, kouma nou dir. Sa dandam la, se li protez nou dan semin kan nou sarye Kavedi, ou enn personn ki pe lev parkouron, kouma nou dir, pe lev dile, ou pe sarye Kavedi, se nou proteksion sa. Ena osi Palkudam pou amenn dile. Bann devo, zot amenn dile sakre dan kovil e zot partisip dan sertin bann ritiel avek bann lapriyer. Dile la reprezant ki nou pe fer enn sakrifis, nou prepar sa depi gramatin. Nou pran sa dile la, nou vid lor Muruga. E dir nou ki donn nou sa benediksion la, kan nou vid sa, nou vers sa lor Muruga. Vedir ki donn nou sa sakrifis la, fer nou gagn seki nou pe rode. Hein? Apre, lalang, se pike, se pou nou anpes nou koze, nou gard kalm. E kan nou rant kovil, nou vid nou dile avan, nou tir nou zegwi, e la, nou terminn nou lapriyer final. Sa striktir inkontournab pou sa fet la, se Kavadi, ki nou dekore avek fler, plim pan ou statiet Bondie Kartikey. Apre, nou pou amenn li dan kovil. Ki sa Kavadi la, li reprezante pou twa? Li kouma enn Bondie, se enn zour spesial pou mwa, mo ena boukou demosion anver Muruga. Prosesion, li demare an tout serenite, enn moman rekeyman intans ek abstinans pou ki bann devo zot konekte zot avek Toupwisan. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam finn partisip dan bann lapriyer Thaipusam Kavedi ansam avek bann devo dan Arulmigu Sockalingam Meenakshi Amman Thirukovil, ki nou apel osi Kovil Kailason dan Port Louis. Plizier lezot personalite ti osi prezan Pou rann omaz a Bondie Muruga, bann premie prosesion kavedi finn ariv Kovil ver 11h30. Enn reportaz Claudette Geoffroy Gadevadou. Arulmigu Sockalingam Meenatchi Ammen Thirukovil, o lie kiltirel anblematik, li san dout Kovil ki akey plis de devo dan lepei an sa zour Thaipusam Kavadi la. Bann prosesion devo, peti e gran, ki pe port le kavadi ki risman dekore e kolore, oubien le paal kudam, resipian ki kontenir dile, li inpresionan. Se o kote bann devo ki Premie Minis, Dr Navin Ramgoolam, ek so madam, ek osi Deputy Prime Minister Paul Bérenger finn partisip dan bann ritiel. Larive dan Kovil, se moman kilminan de lazourne. Bann devo finn reysi parkour difisil ziska Muruga. Enn fwa dan Kovil, sak devo prezant so kavadi devan stati die Muruga ek dile li verse an sign dofrann a la divinite. Enn ritiel inportan pou resers benediksion die Muruga. Dan lot parti laktialite, finn ena sa semenn la kou danvwa bann travo pou preparasion plan daksion klimatik. Enn linisiativ dan kad konferans COP30 ki pou fer dan Brezil sa lane la. Minis Lanvironnman presize ki Moris ena lintansion zwe enn rol aktif antan ki enn ti leta insiler. Plis detay avek Madvi Jagannath. Dan Moris, bann lefe sanzman klimatik finn ogmante ofil bann lane, seki finn rann nou lil tropikal ankor pli vilnerab fas a bann katastrof natirel. Pou kapav mie adapte, boukou bann lorganizasion non-gouvernmantal, zot angaze dan proteksion ek prezervasion lafonn ek flor nou pei. Zot lapor li inportan pou gouvernman dan preparasion plan daksion klimatik ki nou apel CDN, kontribision determine o nivo nasional. Lobzektif de nou ONG, li plis akse lor laproteksion de lanvironnman teres e osi o nivo de la biodiversite marinn. Depi zanvie, Coral Garden Conservation ainsi que dot ONG form parti de le ICZM Committee. Sa komite la finn met an plas par le Minister de Lanvironnman. Mo konsider se enn tre bonn inisiativ, kar sela pou permet a tou bann ONG travay ansam avek bann otorite konserne pou lelaborasion de bann proze fitir dan lintere di piblik e pou le bien de lanvironnman. Lasemenn prosenn pou mark kou danvwa bann konsiltasion avek tou bann partener dan kad elaborasion sa plan daksion klimatik la. Sa dokiman la, li pou prezante dan COP30. E Moris ena lintansion zwe enn rol aktif o nivo de SIDS. E se pou sa ki nou pe prepar nou action plan. Nou pe bizin montre ki nou'nn fer, ki nou ti planifie pou fer e ki rezilta nou done. Nou ena bilan e nou bizin konsilte. Mwa, mo fer enn lapel a lasosiete sivil, bann ONG extraordiner ki montre zot prev dan Wakasio. Deza, o Minister de Lanvironnman, nou pe inplik bann ONG. Nou fer enn rapor solid e mem piblik pou kapav donn zot bann lide. Ainsi, Moris pou kont parmi anviron 50 000 delege ki pe atann pou COP30 dan Brezil sa lane la. Sa konferans de parti la, li inportan an matier finansman pou ed bann pei protez zot popilasion ainsi ki zot lekonomi kont bann katastrof klimatik. Kat nouvo komiser finn nome yer dan board Financial Crimes Commission. Zot pou apele a statie lor plizier lanket ki ankour dan FCC, entre autres, kes blansiman kas alege kont bann frer Gooljaury. Nou fer lepwin avek Kavin Tapesar. Dan Financial Crimes Commission, kat komiser finn nome par Prezidan de la Repiblik an konsiltasion avek Premie Minis e lider lopozision. Board FCC, li prezide par so direkter zeneral par interim, Tritudew Dowdurry. Le kat nouvo komiser, zot tou zot manb baro, don Richard Rault, Nitish Hurnam, Abdool Karim Namdarkhan e Virginie Lenan. Dapre nou bann informasion, Financial Crimes Commission pe kont konvok bann ansien kad ex-Mauritius Post and Cooperative Bank sa semenn la pou kone dan ki sirkonstans bann pre a oter 1,5 miliar roupi finn dekese an faver bann frer Gooljaury ant 2008 ek 2015. Bizin rapel ki Mauritius Post and Cooperative Bank, MPCB, finn kree an 2004 apre enn fizion ant New Cooperative Bank ek Post Office Savings Bank. An me 2015, DBM Financial Services finn mandate par minis de Finans pou rekouvrir bann det dit toxik de la MPCB. Me an septam 2015, MPCB e ex-Bramer Bank, koni brievman kouma National Commercial Bank, finn fizione e finn donn nesans a la MauBank. Dan domenn lasante, Moris kapav enn lexanp dan lemond an seki konsern kontrol diabet. Se seki prezidan Federasion Internasional Diabet finn dir. Li finn propoz elaborasion enn stratezi nasional remision diabet. Plis detay avek Cynthia Moutou. Pa manze pou enn sertenn peryod pou konbat diabet tip 2, se seki profeser Peter Schwartz, spesialis dan prevansion ek tretman diabet, ek prezidan Federasion Internasional Diabet, pe propoze. And I'm visiting many, many countries in the world. Many of them have a similar problem. Mo vizit plizier pei e boukou ena mem problem. Mo propoz pou travay lor enn stratezi remision diabet, savedir evolie etap par etap lor enn stratezi de sante piblik, de promosion de sante e ledikasion pou ed bann pasian pou sanz zot stil de vi. Change the lifestyle for diabetes remission. One example could be fasting for diabetes care or fasting for diabetes remission and diabetes prevention. Par exanp, gard karem pou de zour san manze. Zot lekor, zot ormonn e zot metabolism pou eliminn legra e bann fakter de risk de zot lekor. Sa pou kapav enn stratezi reisi. It's eating away the fat and the risk factors in the body by not eating anything for 2 weeks. So total fasting or water diet can be a successful strategy. Dapre profeser la, Moris kapav enn exanp pou lemond an matier kontrol diabet. There's 200,000 people living with diabetes in Mauritius. Ena 200 000 dimoun ki ena diabet a Moris. Isi, zot ena kooperasion e enn sistem de sante gratwi. Se bann eleman ki fer partikilarite zot pei pou devlop nouvel stratezi an matier de sante e sa pou kapav enn lexanp pou bann lezot pei dan lemond. To other countries globally. Profeser Peter Schwartz finn zwenn Lind. Sa 11 fevriye la mark dat premie aparision Vierz Marie Bernadette Soubirous an 1858. An sa lane zibiler la, finn ena plizier lames pou bann malad atraver pei, kouma par exanp lames ki finn organize dan sapel Notre-Dame de Lourdes dan Haut-Coulée par parwas Sainte-Hélène. Christelle Lebras. Enn labouzi, enn fler, enn lapriyer, se bann intansion pou Lavierz Marie ki ti aparet an 1858 a Bernadette Soubirous, ki enn zenn tifi ki ti temwagn laparision Lavierz Marie dan Lourdes. Pou rapel sa aparision dan Lourdes la, finn ena bann lames a lintansion bann malad, kouma isi dan lasapel Notre-Dame de Lourdes Haut-Coulée. Lavierz inn aparet an 18 okazion a Bernadette pou livre li enn mesaz bien sinp, se lakonversion. Sanz zot leker, hein. Donk, se lokazion pou nou de priye pou lemalad, hein, parski lemalad, zot pa gagn lokazion sorti souvan. Zot lakaz, zot viv enn sertenn solitid parfwa, hein, donk nou kone. Alor, mo ti kontan remersie azordi tou le personn ki s'okip de malad, lezinfirmie, infirmier, lemedsin, legard malad, anfin, tou seki vreman devoue zot pou lemalad, seki al port lakominion bann malad dan zot lakaz. Alor, vreman, nou remersie zot azordi di fon di ker. Pou mwa, li pa enn gran zafer dan lavi, parski mo deza malvwayan. E plizier fwa mo vini kan mes de malad, sa tous mwa terib. Fer boukou kiksoz dan mo lavi. Alor, mo dir a bann seki malad isi, pa dekouraze, gard zot lafwa bien. Mon fils est très malade à la maison, j'ai pas pu l'emmener aujourd'hui. Mais pendant ces moments d'épreuve, par cette épreuve, j'ai vu quand même des miracles à travers la Sainte Vierge, que mon fils a recommencé à prendre vie petit à petit. Parce que c'est quand même son enfant d'abord avant d'être le mien. Mo'nn vinn la pou priye pou mo bann frer, ser, tou seki malad. Mo ena enn gran frer alite. Mo ena enn tifi, inn perdi enn so aryer, so tizanfan yer. Mwa, mo'nn perdi enn aryer tizanfan yer. enn ti bebe nesan. Mo leker gro, mo priye Mari pou zot. Finn bizin enn dispozitif inportan pou kapav deplas bann malad gras a bann volonter lasosiasion bann brankardie ek Zezi Vre Zom. Sakenn nou bann manm, nou ena responsabilite kot nou abite, nou rode konbien malad nou ena, ki malad nou ena. Epi nou gagn fasilite de transpor avek bann parwasien. Se sa ki inportan. Nou bann zom ki inn abitie lor terin e ki nou o servis de laparwas, o servis de legliz, e nou o servis osi bann brankardie. Savedir bann brankardie ki donn nou bann lord, bann instriksion ki nou, nou ekoute. Sa lames bann malad la, li inportan. Sa zour la, bann pret, zot aplik lwil sint lor fron bann malad, a tou bann dimoun ki malad, e osi ena bann lintansion lames pou bann dimoun ki pe rod enn gerizon. Pandan sa lames la, bann pret benir osi bann malad, enn benediksion ki amenn zot enn lesperans pou enn landime meyer. Dan Kanada, finn aret plis ki enn douzenn migran ki finn kit Lamerik. Zot ti ape rant dan lesid Kanada ilegalman. Ena ti ape travers lafore lor frontier Manitoba. Lapolis kanadienn dir ki zot finn met zot lavi an danze avek enn freser mwins ki 30 degre. Lapres internasional ape raport lorizinn bann dimoun ki finn arete. Parmi ena enn depi Moris. Abdel Boulaki. Lapolis Kanada pe anons arestasion 16 migran ki ti pe rant ilegalman dan Kanada an provenans Dezetazini, notaman sis ki ti pe trouv dan enn lafore dans pre de lafrontier di Manitoba. Enn avion patrouyer de la Royal Canadian Mounted Police finn reper zot gras a enn sistem imazri termik. Enn personn de nasionalite morisienn figir parmi bann arestasion, okote de bann resortisan de la Jordanie, du Soudan ek du Tchad, entre autres. Selon bann lotorite kanadienn, sa bann personn la, zot finn riske zot lavi fas a enn frwa glasial, avek bann tanperatir inferyer o pwin de konzelasion. All six were arrested without incident. Bann sis dimoun ki finn arete san insidan. Nou finn deza temwin bann sitiasion desirant akoz bann adilt ek bann zanfan finn perdi lavi kan zot finn tant fransir lafrontier. Tou bann dimoun ki pe anvizaz fransir lafrontier, pa fer li, ou pe met ou lavi an danze. E fode pa ou fer sa. And you should not attempt under any circumstances. Lapolis pe presize ki tou sa bann migran la, zot ti pe diriz zot ver lenor ek pena personn parmi zot ki inplike dan le trafik de fentanyl. Apre enn lexame medikal, zot aktielman deteni par lazans bann servis frontalie di Kanada. Le New York Post, ki finn raport se nouvel arestasion, pe souligne ki le Kanada, li finn ranforsi lasekirite de so bann frontier dan kad enn lakor avek Prezidan Donald Trump, afin ki lit kont imigrasion klandestinn ek trafik ladrog. Ek pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn kouran der leze ek so ape sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou mi kouver aswar avek bann lapli dan lest, lor plato santral ek dan nor-est. Apre, letan pou korek. Dime gramatin osi, letan pou korek. Dime tanto, pou ena bann devlopman niaze dan lest, lenor ek lor plato santral. Kapav osi ena bann lapli lokalize ek loraz. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 3 met. Bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon lesid, lest ek lenor dekonseye. Mare ot dime 1h51 ek 13h02, mare bas 19h29 ek dime 7h41. Soley pou leve dime gramatin 6h. Madam, misie, mersi ou finn swiv nou depi kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.